بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай мехка цхьацца дӀа-хьа этта долаш дола хаттараш дешаш ӀодоагӀаш дар вай. Диълаги вӀашагӀкхийттача хана, Ганижев Абу-Хьаж, ЦӀечой Ӏийса, Боров Мухьаммад-Башир, Чимаков Хьамзат, Албакчиев Ӏийса, вот уж пхи саг вар кертера волаш, цар хьаоттадаь хаттараш дар, укх оагӀорахьа Албаков ИбрахӀим керте волаш, меттигера уж хаттараш диълаги къоастаде дезаш дар, цхьацца хӀамаш юкъе лелха моттиг нийсъенна, иштта тӀехьатетта да из паччахьо кхычар. ТӀаккха уж хьавӀашагӀкхийттача, иншааллахӀ, ер хаттараш къоастадергда. Но цу хаттарашта лоацца жопаш дала, тӀаккха дӀахо дӀайолча заман чу фу хул мича хов аьнна, иштта уж моттигаш, цу хаттара жопаш луш ӀовоагӀаш вар со. Дукха мел долча хаттара жопаш денна, цу моттигашка да са цхьаькха Ӏакъидатагахьа укхо оттадаь ши хаттар дар, цхьа истигӀасат, фикъхӀа хаттар хилар а. Цун хьукам белгалдаьд вай, тӀаккха шоллагӀа хаттар дар харафаташ, цхьацца вайцига тӀарикъата бохкаш болча наха ювцаш харафаташ, харафаташ яхар цхьаккха бух боацача наха шоашта хьадагадеха кегараш да-кх уж. Уж да йоах укхо. Царна юкъе да йоах укхо, вайцига латт йоах укхо тахан. أن شيوخ الطرق مرسلون من عند الله. ТӀарикъата шайхаш Дала баьхкийта элчанаш ба, аьннад. Мишта оал Ӏа Дала баьхкийта элчанаш ба, ший из яхаш вола саг ма кафир ма вий. Даьла элча эггара тӀехьара пайхамар ва, хатиму русул ва, цул тӀехьагӀа шайх вар, шайх воацар цхьа пайхамар ва йиш яхаш саг кафир ва, Дала лорадолда цох. ТӀаккха нагахьа санна кхыча тайпара укхо яхе, хӀана аьлча мурсалуна аьнна укхо Ӏоязденна яхац, из маддат расул яхача хӀаман элча яхаш да маӀан доал цун. Пайхамар хинначул тӀехьагӀа хулаш вар ва-кх элча. ШоллагӀа, овлияаш Дала баьхкаб, пайхамараш Дала баьхкаб оал цхьацца баккха, шайхаш Дала баьхкаб ма бий, овлияаш Дала баьхкаб ма бий оал цхьацца болча наха. Хьан баьхкаб уж? Укхаза паччахь Дала вайта ма вий оал наха. Хьан вайта укхаза? Из-м наха дӀаоал дош мара кхы мичад, цхьаккха болча хӀама мичад. Шайх, машихат фу яхар да, нубувват фу яхар да хов-кх, пайхамарал царна машихатал дистар кафир ма вий. Илисха-Юртара Хьажо из аьннад, цун мурдаша из аьнна дахе, из царна тӀакхелла харцонашта юкъера харцо я. Цу мурдашта юкъера мурд ва со яхаш, оапаш болча юкъе чувенна йолаш цхьа мунафикъ саг вале, цунна отдельный хьукам дергда вай. Из пайхамара шариӀата юкъе мунафикъ нах боахк, пайхамара къамаьлаш наха тӀакхихкад. Илисха-Юртара Хьажо даь къамаьл да-кх, цӀаккха Даьла ва е пайхамар ва е со ма алалаш, Даьла куцашта юкъера куц е пайхамара куцашта юкъера куц сона ма делаш, со Даьла вели е пайхамара варис ва шоана. Цу тайпара Даьла вели, пайхамара варис деш, хӀана варис яхар фу яхар да, Ӏаламнах пайхамара варисаш ба, малагӀа Ӏаламнах, эггара хьалхара Ӏаламнах, овлияаш, العارفون بالله, Даьла вайза болаш бола Ӏаламнах пайхамара варис оал цох, хӀана цу хӀаманга дин дӀахо дӀакхайкадеш латташ вола. А Илисха-Юртара Хьажа Даьла вели хилари, вилаятагахьа камил хилари хӀара саца сабит долаш латташ ма дий. Цунна хьо Ӏоттаре вале, Даьла велел хьо Ӏоттаре, из Дала ше къоастадергда, من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب, са велен моастагӀал даьчоа аз айса тӀом дӀахьобаьб йоах Дала. Овлияаш бац Ӏа яхе, Къуръан харц ма дой Ӏа, кафир ма вий хьо. Караматаш Ӏа отрицать дой, зиндикъ, мубтадиӀ ма вий хьо, караматаш йолаш ма йий. ДӀахо шарӀан духьал дола хӀамашта юкъера цхьа хӀама Илисха-Юртара Хьажо аьннадац. Ший мехкара дӀаводаш хинна Ӏаламнахага дӀахоатта оаш аьнна, цу шарӀангахьа мел долаш дола хӀама. ТӀаккха цхьаькха цхьа хаттар да-кх, кхо хӀама хатта еза шоана. Кхо хӀама хатта еза аьнна саг кафир ва, йоах цо. Мишта Илисха-Юртара Хьажа кафир ва яхар? Из цо аьнна ма аьннадий. Даьлага, пайхамарага ма хатта, шарӀага ма хатта аьннадац цо из кхо хӀама. Ӏаламнахага хатта еза шоана из кхо хӀама аьннад цо. Кхо хӀама аз жоп лу шоана. Ӏайха дукха ма аьннадий хьай ученикашка, кхы сагага хатта еза шоана, аз жоп деннад. Из ма дий цо яхар. Ший атбаӀашка йоах цо, хьажал, укх кхаь хаттара аз жоп деннад шоана. Укх е кхо хаттар кхы хетта еза шоана, е кхо хаттар чакхдаьннад шоана. ХӀаьта хаттарашта юкъера цхьа хаттар оаш дийшача нахага дӀа а ца хоатташ оаш хьадой, аз яхар даьр да, аз са мурдаш дац шоана. Из алар керастал да, аьнна къамаьл дар цхьан дийшача саго маьждиге хьатӀаваьнна. Илисха-Юртара Хьажо керастал даьд яхар вӀаштӀехьаве. Из алар керастал да Ӏа аьлча, из а ма дий хьа чӀоагӀа кхераме керастал хилар, хӀана аьлча цу тайпара къамаьл дар керастал дац. Уммата барт ма тайнабий, хӀана аьлча Ӏалам саго ший ученикашка ала йиш я, ше хаьдда тахка а тахка, иджтихӀад даь, ший хаттар даьша а даьша, царна дӀахьийхачул тӀехьагӀа, хьажал, е вопрос хӀанзчул тӀехьагӀа цхьан сагага хатта ма хатталахь. Ала йиш я, де ала йиш я, вай оал из кхы меттел вай цӀен нахага а, хьале хаттар цхьан сагага ма хатталахь оаш, аз айса жоп лургда шоана, яхар хьай цӀен нахага. Из да-кх цо аьннар. Хьажал, е зехзикар де мег шоана, аьннад цо. Ӏалаллахь, Ӏуллахь, ракъ де мег шоана. Ер доказать даь да, чакхдаьнна, кхы сагага хатта еза шоана зикар хьаде. Саг венначул тӀехьагӀа дакъан хьалха таро йолчун бежан диъ дийна дӀадекъа мег шоана. Уммата барт тайнаб из, мегаш хилар, суннат хилар хьога таро яле. Хетта еза шоана уж ши хаттар. КхоалагӀа, со дӀакъайлаваьнначул тӀехьагӀа дийна хургва со, венна хургва со, цӀавоагӀаргва со, воагӀаргвац. Хетта еза хаттар, хьан фу аргда хьога цо? Дийша саг ва хьажа, хьажа дийна вий аьлча хац цо. Дийна ва Дала дийна хилийта вале. Венна вий из Дала вийна вале, венна ва. ЦӀавоагӀаргва из, вай воагӀаргва Дала вайте. А цо воагӀаш ва, Дала ца вайте, воагӀаргвац. Кхы фу аргда хьога дийша саго? Кхы ала хӀама дац, иштта да-кх из. Дала дийна ва, хайнал дийна ва. Дала ха дӀа а хоадаь, дӀакхалхар венна ва. Дала цӀа а ца вай, со воагӀаргвац, Дала цӀа вайте, воагӀаргва. Кхы да цул совгӀа цхьаккха хӀамаш тӀехьа хӀама дац. Делахь из дийна ва, из цӀа а воагӀаргва, аьннад сога Даьла велес, Даьла велес апаш мича бувц, цхьацца а хӀамаш хайта ма хайтий цунна Дала. Делахь Даьлагара ха йийхаяр аз. Е дуне дӀадаллалца, дӀа Даджал харцвалца, имам Махьди тӀехьа оцу Даьлагара ха йийхай аз, Дала ха еннай сона, аьннад Илисха-Хьажо. Оцу шарӀан духьал хӀама дий цунна, да дац. Енна хургья Дала елаш йолаш ва. Сенах хов цунна Дала шийна енна яле, Дала хайта хургда цунна, гӀан набара хьааьнна хургда, илхьам даь хургда цунна. Цу мо хӀамагахь кхоачам ба цига илхьам. Вот иштта из хаттар да вай из. Из а харц хӀама да из боккъал, хьехар деш никъ да, насихьат деш никъ да яхаш. ШоллагӀдар да укхаза: أن أمور الكون تحت تصرف, ковнах доал деш бараш уж ба яхаш. Ковнах доал дер АллахӀ ва, ковнах АллахӀ мел воаца кхоллам бий хьа. Цхьа саг вац ковнах доал деш. Амма бакъда АллахӀа ковнах доал де тӀаоттадаь цхьацца малейкаш да-кх, са эцаш тӀаоттадаь, ший отдельно малейк да, цу балха доал деш из да. Ӏамал дӀаязде отдельно тӀаоттадаь малейкаш да. Ламаш тӀадахка малейкаш да, морхаш тӀадахка малейкаш да. РаӀди, баркъи. Амма саг лоравеш тӀаоттадаь малейкаш да, Даьла хьоахавара лелаш малейкаш да, барт-хоаттам эца оттадаь малейкаш да, каша Ӏазапа тӀадахка малейкаш да, Ӏаш цу балха тӀадахка ший малейкаш да. А цу мо цхьан балха Дала тӀаоттадаь, со цхьан велес аьнна дале, хӀама хац сайна. Шийга хоаттадергда-кх вай цунга из. ДӀатӀанийсдолча, оттадаь хьо, оттадаь вац, мичахьара да, мишта да из. Вайна цох хӀама мича хов? А дӀахо ковнах доал деш вар Даьла ва, кхыча из Илисха-Хьажо цу тайпара къамаьл даь а дац. Цхьацца къамаьл да Хьажий цӀерагӀа хьадеш, цхьаволчо харцахьа дувц, цхьаволчо нийса дувц. Малхе бутт деш дола малейкаш, тептараш дӀаяздеш дола малейкаш, шийца дагадоалаш да аьннад Хьажо. Доалаш хургда, Даьла веле дагавала йиш йолаш веций Даьла малейкашца. Мишта дагавала, фуд мала хӀама хац сона. ГӀан набара хургда, цхьацца хӀама хургда, может, дегацара уйла хургья, цхьацца хӀатиф хургья, дӀа-хьа хургда жа. Хац сона из фу яхар. ЦаӀ хургда. Нагахь цо аьнна дале, дутаргда-кх вай цунна къовл цо аьннача тайпара, дош ца дош, инкарло ца еш, шийга хоаттаргда, ше жоп лургда цо, масала. قال: أنهم يعلمون الغيب، لا يعلم الغيب إلا الله. ГӀайб ховр АллахӀ мара вац. Амма бакъда АллахӀа ший лаьшта юкъера цхьа ший гӀайбах хӀама хайтац ший раьза волча элча мара наггахьа хӀама. Пайхамара дукха хӀама хайтад Дала. А пайхамара хайта йиш йолаш мел долаш дола хӀама, Даьла велийна хайта йиш я, пайхамарий муӀжизат мел йиш йолаш дола хӀама, Даьла велий карамат да яхаш долаш дола хӀама саца ма дий вай. Цунгара цхьацца гӀан набарах дале, цхьацца каша наькъа тӀа а, магӀибатах Дала хӀама хайтац, дӀахьажа гаьнара хӀама бӀаргадайтац. Уж карамат част ма йий вай. Цу тайпара хӀама мара дац, Хьажий цӀерагӀа аьннари доагӀари, дӀахо дар дувцачо харц ювцачунна. قال: أنهم يزورون دفاتر أعمال أتباعهم. Ший муридаш хьаяь йолча Ӏамалаш, тептараш малейкаша дӀаяздечул тӀехьагӀа, уж тептараш дӀа а доахаш, подделывать деш, кхы тептараш дӀачуотта аьннад, ай, Даьла вовза, Даьла воккха ва аьнна дац. Цхьан Даьла веле, цхьан саго е, цхьан Хьажий мурдо из яха ма яхац. Амма бакъда къамаьл доагӀа Илисха-Хьажий цӀерагӀа, камил волча муршид устаза а, Делахь ший малейкаша тептар тӀа хӀамаш дӀаяздечул тӀехьагӀа, цун во хӀама дӀаяздечул тӀехьагӀа, цу малейка хоалуш доацаш, цу тӀара во хӀама дӀадоаде аьттув болаш ва йоах. МаӀан фу хургда цун даггара вай нагахьа царца аьнна дале, Даьла велес аьнна дале, дӀатӀахьа ма дийца вай цхьан дикача хӀамах, или Делахь кхетац вай аьнна юхадаккха деза вай из. Делахь дикача дӀатӀахьа доахке, Даьлагара дийха-дийха шафаӀат а даь, Дала цу тӀера дӀадоадергда из, маӀан ӀотӀахьоргда-кх из. ХӀана аьлча, тӀа бусалба саг ваха, къа а даь, къа малейко дӀа а яздича, цул тӀехьагӀа цо сагӀа лой, цул тӀехьагӀа цо дика хӀама дой, АллахӀа цу тӀера дӀадоаду из, вай малейка ха хац латта, дӀадаьда дий. Цо дӀаяздича, из Даьла малейкий дар, а дӀадоадар Даьла болх ба. إن الحسنات يذهبن السيئات, Ӏа даь дика хӀамаш, во хӀамаш дӀадоах. Цу маӀан ӀотӀахьоргда вай из Илисха-Хьажо аьнна дале. Всё, дӀадаьлар из. Нагахь аьнна деце, аьнначунга саца дӀавала аргда вай цига. Нагахь вай кхета ца дой, Хьажийга ӀотӀадоагӀаргда вай из, ше жоп лу цо ший даьча къамаьла. Цун комментарий ергьяц. Е Ӏамал ергьяц вай цун къамаьлаца. Иштта хул из. قال: أنه في وسعهم تغيير الأحكام الشرعية ونسخ بعضها ووضع الأخرى. Шайхий кара да шарӀан ахькамаш хувца, цаӀ дӀа а доагӀаш, цхьаькхаш Ӏоотте, из вай мехка яхар вар малув? Нагахь цхьан дурак из дувцаш вале, из хьалаьца соцаргва укхе массане юкъара. А дер дац, хьукмаш хьакхайкадар Даьла элча ва, шариӀат сацадаьннад. Цул тӀехьагӀа хьукм Ӏодаккха, насх де, ца де аьттув болаш цхьа саг вац. ХӀана? Ахькаму насх Ӏомадийцадий вай, насх фу ду вай? Къуръан аята насх дора, пайхамара хьадиса насх дора. Пайхамара хьадисо Къуръан аята насх дора, пайхамара хьадиса насх дора. Вот иджмаӀ насх де йиш йолаш дар. Вот къиясаца насх дергдий, насх дергдий, цу хилаф яр. Цул тӀехьа дӀадаьнна долаш да хӀамаш тӀехьа цхьа хӀама дац укхаза. Но амма бакъда иджтихӀад де бокъо я цар, мазхӀаб даьсса Ӏояхар я дар, باب الاجتهاد مفتوح. А иджтихӀад част вай къияс доацаш, иджтихӀадага гӀолла къияс даь, насх де аьннадий, циц хӀама даьнна вилла цахи хьожаргда укхаза цун хьукмага масала. ХӀана аьлча, тасаввуфгахьа тӀарикъата шайхаш муджтахӀид дарже кхаьча ба, шоай алаташ я цар, шоай моттиг я цар, Рисалатул Къушайри дича, цу Къушайричо Рисалат дича Ӏобелгалдаьд цар, основаш цар болх, хӀана аьлча ихьсан дакъа да из, Ӏилман дакъа да из, шариӀата дакъа да из, даза. ИджтихӀад да баб мафтухь я. Кхы дӀахо цар кара хӀама дац. Цхьаькха хаттар да тӀехьара: أنهم يتولون سؤال القبر ويدخلون أتباعهم الجنة. Каша барт хоаттам эцарбараш уж ба шоаш, Мункар-Накир дац. И шоаш тӀехьабаьнна болаш бола нах ялсмале бугургба цар шоаш. Кхычо бугургбац, аьннад йоах. Иштта аьннадац цхьан саго. Но амма бакъда, тхьовра денз царна хьа хьал, из хьажий мурдашта юкъе этта хаттар, из даькъасташка этта хаттар дац. Из хаттар 1000 шера, 1200 шера хьадоагӀаш да Ӏаламнаха юкъе дувца-дувцаш. МалагӀа дар? Саг ялсмале вугаргва хьанах даьчо, пайхамаро яхар: «Я РасулаллахӀ, хьайца ялсмале вугаргвалахь со дукха ма яхадий?» Вугаргва, тӀаккха хьайна сужуд дукха деш гӀо делахь. МаӀан фуд цун? ШафаӀат делахь цунна. Хьажо ялсмале вугаргва йоах цо аьннадале, фуд, аз шафаӀат дергда шоана ялсмале дага. Бабу шафаӀат латташ ма дий вай, деций да. Но амма бакъда цу кашагара дӀа ялсмале дӀакхаччалца дӀа мел йодаш йолаш дола хаттар, из малагӀа хаттар да? Из Ӏакъидат хаттар да вай. Хьал Ӏакъидат Ӏилма, шариӀат Ӏилма, тӀарикъат Ӏилма яхаш кхо Ӏилма да вай. Ер хӀама шариӀатага ма хатталахь яхар, пайхамарага, динага ма хатталахь, Къуръанага ма хатталахь яхаш дац. ТӀарикъат Ӏилмага хатталахь, ихьсанага хатталахь яхар да. Ер тӀарикъатага ма хатталахь яхар, шариӀатага хатталахь яхар да. ТӀарикъат шариӀатага ма хатталахь, тавхьид хӀана, из кхо дакъа дийкъаш да оал из. Даже тахан хьо современный университете дӀавахача, малагӀа факультете вахар, шариӀатский факультете вах со оал-кх. ШоллагӀча усул дин вах со оал. ХӀана, шариӀат яхар фикъхӀ да хьа из, ислам да хьа из, конституци я хьа из, ламаз, марха, фи парази, хьарами, суннати, карама, пхи хьукам дувцаш долаш дар часть. Цудухьа из яхар да шоана, да, ер шарӀага ма хетта аьнна, ер тӀарикъатага хетта аьнна, ер укх Ӏилмашта дагӀац, укх Ӏилма мара ховргдац ер яхар да из, واسأل به خبيرا, из ховчунга хатта йоах Дала. Цудухьа из кашара хӀама дувцаш дола Ӏилма дий, из шариӀатага хетташ дола Ӏилма дац, из тӀарикъатага хетташ дола Ӏилма дац, из усул дин, тавхьидага хетташ дола Ӏилма да, ал-иман дакъа да вай из. Кхо дакъа дар вай Ӏилму тавхьидагахь, Ӏилмул Ӏакъидатагахь, Ӏилмул каламагахь, фикъхӀул акбар оал вай цох, кхо дакъа усул дин оал вай цох. ЦӀераш я уж цун: усул дин, Ӏилмул калам, фикъхӀул акбар, Ӏилму тавхьид, ал-Ӏакъида. Ал-илахӀият, ан-нубувват, ас-самӀият. Ас-самӀият, ал-гӀайбият. Даьла малув, Даьлах мишта теша веза, пайхамарах фу яхар да, царах мишта теша веза. Дала пайхамаро хьааьлча мара ховргдоацаш вайна къайлагӀа долаш дола хӀамаш, гӀайбияташ да хӀамаш. ГӀайбияташ шин даькъе да вай: الغيبيات التي ذكر عنها الشرع، الغيبيات التي سكت عنها الشرع яхаш. Цхьа уж гӀайбияташ да пайхамаро хьааьнна аьнна, хаьдда латташ дараш да. ШоллагӀа дараш пайхамарца хьоахадаь дац валлахӀи. Разные я вай царна отношенеш. Пайхамарца хьааьнна хьоахадаь латташ дола гӀайбиятех да вай саг венначул тӀехьагӀа каша чу барт хоаттам эцаргба шин малейко. Мункаро, Накиро. Мункаро, Накиро барт хоаттам эцаргбац яхаш вола саг мубтадиӀ ва саг. Цунгахь вай ибтидаӀата, бидӀата Ӏолеладар. بدعة اعتقادية, хӀана аьлча иӀтикъадагахь долаш дола бидӀат да Ӏолеладар. Сурт тӀа хургдац яхачунга бидӀат даьд Ӏа йоах вай. Мизан тараз хургдац яхачунга йоах вай. Махьшаре хургьяц яхачунга йоах вай. Пайхамара хьаст хургбац яхачунга йоах вай. ШафаӀат хургдац яхачунга йоах вай. Хьал, каша чухьа шафаӀат да, махьшаре шафаӀат да, сурт тӀа шафаӀат да, ялсмален чу шафаӀат. Диъ моттиге шафаӀат сабит долаш хилара хаьдда сацадаьд вай. ТӀаккха царех цхьа хӀама, хӀана аьлча пайхамаро хьадисах долаш дола самӀияташ да, царех цхьа хӀама дац яхачунгахьа, цунгахьа бидӀат даьд Ӏа вай йоах вай. Илисха-Юртара Хьажий цӀерагӀа, цхьаккха сага цӀерагӀа хьоахадаь моттиг яц, Мункар-Накиро барт хоаттам эцаргбац. Тхьовра хьалха дӀабахача цар дийца хӀамаш тӀехьара хӀама дац, Мункар-Накиро барт хоаттам эцаргбац. Цар аьннар фуд? Мункар-Накиро барт хоаттам эцача хана шафаӀат дергда мазхӀаб деш, шафаӀат дергда тӀарикъат деш, аьннад цар. ШафаӀат да хургдолаш хилара сабит долаш латташ да. ШафаӀат дергда Ӏа яьча Ӏамало, шафаӀат дергда Къуръано, къаьстта сурату Табарако шафаӀат дергда барт хоаттам эцача хана, аьннад. Вайга а лакхе шафаӀат де аьннад, талкъин деш, заӀам деш, цу гонахьа сураташ деш. ХӀана, каждый саго цун шафаӀат. ТӀаккха шафаӀат дувцача метташка имам ШаӀрани яхаш вола имам ва, Мизанул Кубра яхаш жай даьд цо. Цу чу из мазхӀаб дай Ӏобувцаш, тӀарикъат дай Ӏобувцача метташка, цу метташка йоах цо именно образа. Цудухьа аз ер санна хьоахаду. Хьалера Ирзхарча Хьажо кхайкадаь, Хьажий мурдаш кхайкадеш хьадоагӀа вопрос дац ер, гаьнара хьадоагӀа вопрос да ер, и фу отношени хургья укх вопроса. ШаӀрани чу йоах: «وقد ذكرنا في كتاب الأجوبة عن أئمة الفقهاء والصوفية», яха жай да хьалера да из. «الأجوبة المرضية عن الأئمة الفقهاء والصوفية» яха жай да. Укхун чу хьадоагӀа ер масъала. Ер шиннеш доагӀарга хьахайта аьнна ийцад аз ер. Ер къамаьл хаьдда укхун доларге, укхун тӀакхелла къамаьл ер доацарге, ШаӀрани чун къамаьл ер доларге, цул тӀехьагӀа ший критика еш вола саго ШаӀрани чун къамаьла критика йойла. Цо йоах: «أن أئمة الفقهاء والصوفية», мазхӀаб даи, тӀарикъат даи, уж шаккхигаш, «كلهم», уж шаккхигаш, «يشفعون في مقلديهم», шоашта тӀехьа боагӀаш болча наха шафаӀат дергда цар Даьлагара уж бехаш. «ويلاحظون أحدهم عند طلوع روحه وعند سؤال منكر ونكير له وعند النشر والحشر والحساب والميزان والصراط ولا يغفلون عنهم في موقف من المواقف». Цар терко еш хургба уж, цар са эцача хана, каша чу барт хоаттам эцача хана, махьшаре сурт тӀа хьабоалабаьча хана, мизан-тараза боалабаьча хана, цхьа моттиг-йиттиг яц цар, цар терко ца еш, царна шафаӀат ца деш. Вот из йоах цо. Царна терко ца еш цхьа моттиг-йиттиг яц цар. Хьажал, цу тайпара долаш да хӀама, масала, Даьла Элча хӀара сага каша чу бӀаргагургвий, дика сага, во сага, мунафикъ волчоа, воацачоа, аьнна хаттар эттад. Из хаттар дешад Ибн Хьаджар ХӀайтами чу Фатавал Кубра чу. Из хаттар Ӏаламнаха хьаоттар да имам Бухарес хьадиса долаш да, хьадис дий, ва цу тӀара. Из хьадис да-кх, из диъ хӀама хоаттаргда каша чу. ТӀаккха: «ما تقول في هذا الرجل», укх латтача къонахчох фу оал Ӏа, аргда цар. Хьал укх латтача къонахчох фу оал Ӏа. Укхунга хьахет: «هل يرى النبي صلى الله عليه وسلم يقال له: ما تقول في هذا الرجل؟» ХӀара сага каша чу пайхамар бӀаргагургвий, барт хоаттам эцача хана Мункар-Накиро? Е латташ вола къонах вовзий хьона, фу йоах Ӏа укхунах, аргдий Мункар-Накиро? ХӀана аьлча, «هذا» яхаш да дош да, ер яхар, «هذا» яхаш да Ӏарбий ишарат дий, числительный, إشارة إلى الحضور, юххе латтачунга мара указывать деш мичад. «وقد يموت في الوقت الواحد خلق كثير ويقال ذلك لكل واحد منهم، فكيف هذا؟» Ай, цхьан дийнахьа хийла миллион саг лача Даьла лаьтта массайолча ара моттиг ма нийслой. А каждый сагага барт хоаттам эций цар, мишта да из, йоах. Вот жоп да тхона цу хаттара. فأجاب ابن حجر الهيتمي, ва жоп луш вар. Хьал, ер къамаьла жоп луш вар со вац, къамаьла жоп луш вар Ибн Хьаджар ХӀайтами ва. Ер къамаьл мишта даьд Ӏа, сога аргдац Ӏа, мишта даьд Ӏа, укхунга аргда вай. Вай кхетадеш дола Ӏилманга шарӀан духьал дий укхо даь къамаьл хьожаргда вай. Цул тӀехьагӀа ШаӀрани чу даь къамаьл укхо даьчоа духьал дий, укх шинно даьча къамаьла духьал дий, Илисха-Юртара Хьажо укх жайна даь долаш дола къамаьл. Из а хьожаргда вай, цул тӀехьагӀа дергья вай цу хӀаман итог. Укхо йоах, Ибн Хьаджара йоах: «قال الإمام العارف ابن أبي جمرة», Жамара яхаш воккха Ӏалам саг волаш, воккха Даьла вели волаш Ӏалам саг вар, йоах. Цо аьлар, йоах, укх хьадиса шархь дохаш: «إن هذا الرجل المراد به ذات النبي صلى الله عليه وسلم ورؤيتها بالعين». Цу Бухаре хьадисагахь вувцаш вола, е латташ вола къонах яхар Даьла Элча ва, цига вувцаш, из керта бӀаргашца хьабӀаргагургва цунна. «ففي هذا دليل», укх хьадисагахь далил да, мала доказательство, доккха далил да, малагӀча хӀаман, «على عظم قدرة الله», Даьла низ боккха хилар. Укхунах хов хьона Даьла низ боккха хилар. Мел чӀоагӀа ва Даьла. ХӀана? «إذا الناس يموتون في الزمن الفرد في أقطار الأرض على اختلافها بعدا وقربا كلهم يراه قريبا منه». ХӀана аьлча, укх Даьла лаьтта дехьа, сехьа, эгӀа, магӀа, эзарза эзар нах хилий бов, каждый сага шийна юхе латташ санна бӀаргагу из. ХӀана? «لأن لفظة هذا لا تستعمل إلا في القريب». «هذا» яхаш дола дош вадӀан лугӀатагахь юхечунга мара оалаш дац. А фу йоах Ӏа укх латта къонах чӀоагӀа аьнна Ӏадда яхар Даьла Элча ма вий, хьадис Бухаре ма дий. Цудухьа. وفيه رد على من أنكر رؤيته صلى الله عليه وسلم في الأقطار في زمن واحد بصور مختلفة. ТӀаккха укх хьадисагахь далил да йоах, цхьаболча Ӏаламнаха шиннахьа, кхаьннахьа, виъннахьа пайхамар разные события бӀаргагу йиш яц аьннадар цхьаболчар, из йиш яц аьнначарна духьал против да ер, йиш я из. Хьал, сомах пайхамар бӀаргагу йиш йолаш да. Хьафиз Суютӏийс жай даьд, تنوير الحلك في إمكان رؤية النبي والملك. Пайхамари малейкеи керта бӀаргаш царна сага бӀаргагу йиш хилар. Тхьовра аьларий вай, Илисха-Юртара Хьажо малейкашта дагавувлаш я аьннад, керта бӀаргашца хьа бӀаргагу йиш йолаш да малейк. Сага сибате хьаденад, Жабраил малейк бӀаргадайнад царна, فتمثل له رجلا سويا, значит, тамашийна хӀамашта юкъера хӀама дац, малейкаш дагаваьннав со цо аьлар, шарӀан духьал дац. Цу тайпара къовл дут вай, из Даьла вели хилар сабит хинначул тӀехьагӀа. ХӀана йоах укхо? ودليله عقلا, хьал ер ودليله نقلا ма дий ер йоах цо, да. А ودليله عقلا, хьаькъалца вай дистача, логика дистача тӀаккха. أنهم جعلوا ذاته الشريفة كالمرآة كل يرى فيه صورته على ما هي عليه من حسن. Пайхамара сибат цаӀ ма дий. Пайхамар ший ровзата чура ара мича ваьннав? Хьажал, хӀара пайхамар ше дӀавеллача метташка воаллаш веций ва? А дика да тӀаккха Муса пайхамар дӀа ший каша ламаз деш воаллар йоах пайхамаро, Байтул-Мукъаддасе укхун тӀехьа ламаз деш лаьттав, яхлаш цига лента хиннав, мишта нийсвеннав из? ДӀавахавар из кашара? Вахавацар. АллахӀа низ ба-кх из, хӀама хац вайна из мишта. ХӀана аьлча Исраъ е МиӀраж е боккъонца ма хиннай, сомах хиннай. ТӀаккха разные метташка из бӀаргавайр фуд аьлча йоах укхо, хӀара сага хьежжа да из йоах. Цун ший боараме гу цунна из пайхамара бӀарг. Кизга хьисап да из йоах. Кизга цӀена, хоза дий, хьо дӀахьежача хьай сибат мара бӀаргагуц цунна, хьа сибат боараме, хьа пайхамара гаргало боараме гу хьона из бӀарг, йоах цо. А кизга-м хувцам доацаш, иштта. Ну, والذي قاله المحققون من الصوفية, йоах укхо. Амма бакъда йоах укхо. Суфияташа аьнна долаш дола къамаьлашта юкъера къамаьл да йоах. أن الأمر في عالم البرزخ والآخرة على خلاف عالم الدنيا. ДӀа къематден чухь хургйолаш дола Ӏалам, дӀа каш чухь Ӏалам, дунен чу дар санна дац шоана из йоах цо. Цу чу ма йоах акхар, فينحصر الإنسان في صورة واحدة إلا الأولياء. Къематден чухь Ӏалам барзаха чу берригаш нах цхьан сурте хургба, Даьла овлияаш мел боацараш. Даьла овлияаш башха-башха сурте хила йиш йолаш ба йоах цо. والسر في ذلك, къайле цунгахь фу я аьлча, أن روحانيتهم غلبت على جسمانيتهم, сага сай, дегӀ яхача шин хӀамах вӀашагӀвелла ма вий, дегӀ Ӏаламул мулк яхачох да, а са, рухь Ӏаламул малакут яхачох да. Ӏаламул малакут малейкий Ӏаламашта юкъера да. Жабраил малейк 620 долаш а, дий хьона, маӀа сага сибате хьадоагӀаш хиннадий из? Из 620 дар иштта цун даь дац, из долаш хиннад. Иштта хӀама дайна дий из, فتمثل له رجلا سويا, Ӏаламул мисал яхаш цхьа Ӏалам цига дувцаш. Цун далил да хьона укхо пайхамара къамаьл, хьал масайтта сибате къематден чухь Даьла овлияаш отта йиш хилар дий. Далил да хьона йоах цо Абу Бакр Сиддикъага Даьла Элчано даь къамаьл, Бухаре хьадис да из. Ялсмален бархӀ наӀар я, марха кхаьбараш укх наӀарах боагӀаргба, ламаз даьраш укх наӀарах боагӀаргба аьннадарий, Абу Бакра хаьттадар йоах пайхамарга: وهل يدخل أحد من تلك الأبواب؟ А бархӀ наӀарах гӀолла хьачувоагӀар хургвий? БархӀ наӀарах из хьавоагӀе, бархӀ сурте ван везий цун? Веза. Цига пайхамара: نعم, хургва, бархӀ наӀарах хьачувоагӀаш хургба, وأرجو أن تكون منهم, хьо царех хилар сатувс аз, йоах цо. وقالوا, цу мухьаккъикъинаша аьннад хьона йоах укхо: إن الروح إذا كانت كلية كروح نبينا صلى الله عليه وسلم ربما تظهر في 70000 صورة. А Даьла Элчан санна долаш дола, камил долаш дола рухь ма 70 эзар сурте гучадаьлча цецвала веза, аьннад цар. Ер аьлар Ибн Аби Жамрата укх хаттара, йоах Ибн Хьажара, хьалхагӀа тӀаккха цо фу йоах: وهم أصحاب كشف واطلاع فيسلم لهم ما قالوه. Уж, Ӏабдуллахь, Дала лакхе ве, Ӏовийца волаш вола из имам Ибн Аби Жамра вий, из, уж мо болаш бола Даьла овлияаш, Ӏаламнах бий, из Дала цхьацца пордув дӀа а яьккха, ший къайле бӀаргаяйта болаш Ӏаламнахах ба, цар аьннача тайпара дутаргда-кх вай из, вайна цул совгӀа хӀама хац цох, йоах Ибн Хьажара. Хьал, каш чухь пайхамар бӀаргагургва. А пайхамара муӀжизат хила йиш йолаш мел долаш дола хӀама Даьла велин карамат хила йиш я, уж каш чухь Даьла веле бӀаргаго йиш я. Мишта бӀаргаго из? Цо юкъе пордув дӀаяьккхар-кх Дала, и всё. Юхе волаш санна бӀаргаго цунна, дӀа ший моттиге из волаш а. Иштта цун объяснени. ТӀаккха цо шафаӀат дех цо, Даьлагара шафаӀат дех цо, Мункар-Накирага барт хоаттам байбе укхун аьнна шафаӀат дех цо, из шафаӀат доакъашта юкъера дакъа мара кхы дац из. Цар яхача тӀехьа хьо аз. Хьажал, Илисха-Юртара Хьажо цу хаттарах даь къамаьл. Хьажал, вайцига дукха наха из керастал да яхаш кхайкадаь. Из керастал дац. Однозначно да. Из керастал да яхар мубтадиӀ ва. ШоллагӀа болча Ӏаламнаха вот из къамаьл дар. МоллагӀа волча цхьан шайхо аз шоана хьалхара барт хоаттам лургба, аз шоана хьалхара жоп лургда, шун хӀама де дезац, аз кӀалхардоахаргда шо яхар, из бидӀат да, из хьарам да аьнна жоп деннад дукхане. Из жоп денчарна юкъера Мухьаммад СаӀид Рамадан БутӀи ва. Геттара чӀоагӀа ва из цу хаттара. Тахан вайцига цхьацца болча Ӏаламнаха из жоп деннад. Цар жоп деннад аьнна, цар деннар харцахьа жоп дац, царна цхьаккха саго инкар е еза, цар позици я из. Цар юкъе шоай хьалаьца позици я из. Из керастал да яхараш ба харц. Но шоллагӀчар йоах, Даьллахь, шафаӀат дакъа да цига дувцаш дар. Иштта оаш яхача тайпара дац из, цу самӀияташта духьал дац из. СамӀият вопрос вай соцабеш хинначул тӀехьагӀа Къуръан аят деза вай, пайхамара хьадис деза вайна, асхьабий цӀерагӀа къамаьл деза вайна, тоъ вайна. Цу кхаь хӀамах цхьа хӀама дац из цига чувоагӀаргва аьнна йоах цар. Амма да цу кхаь хӀамах цхьа хӀама да шафаӀат да аьнна. ШафаӀата суртагахьа мара яц ихтилаф, яц. Значит, цхьан Даьла велес укх тайпара сурте хургда шафаӀат аьлча, допускать ду вай Ибн Хьаджара аьннача тайпара, хӀана гӀанахьа бӀаргадайта хургда цунна, Дала хайта хургда цунна из, хӀана аьлча шарӀано пайхамаро аьннача хӀаман духьал дац из, пайхамаро ца аьнна хӀама Ӏочуоттадеш дац из, الغيبيات التي سكت عنها الشرع яхача чу дода из. Вот цу тайпара да из. ТӀаккха укх метташка барт хоаттам эцача хана, лаьтта бака Ӏо ма хьакха, устаз ва, чува везаш яхаш, цхьацца наха хӀамаш леладу. ДӀа даьдий мурдаш болчар леладу, дӀа хьажий мурдаш болчар леладу. Из харцо я. Цхьан пайхамаро аьнна, цхьан Даьла, цхьан Ӏаламсаго аьнна хӀама, из да бидӀат. Из иӀтикъади бидӀат дац, из Ӏамали бидӀат да. Но амма бакъда Ӏо каша чу а вена, барт хоаттам Мункари Накири лургдац, барт хоаттам цо ше лургда яхар, из бидӀат да, иӀтикъади бидӀат да. Но Мункар-Накиро барт хоаттам эцача хана шафаӀат дергда яхар бух болаш суннат дола доакъашта юкъера дакъа да, Даьла велес аз шафаӀат дергда яхар, цунна шафаӀат дергда аьнна сатувсаргья вайна, но мишта дергда шафаӀат суртага аз башха ваьннав аьнна, цо аьннар ӀотӀадоттаргда вай, хӀана аьлча цу хӀаман духьал мел доацача заман чу. Вот иштта оагӀонашта юкъера оагӀув я из. ТӀаккха Илисха-Юртара Хьажо цу хаттара даь долаш дола къамаьлашта юкъера да, Даьла вели малув? Хьал хаттар деннад Хьажага, хьал Хьажий къамаьл да ала воал со просто. Илисха-Юртара Хьажо цу хаттара фу аьннад, массанена ховргдолаш. Ер аьннад Илисха-Юртара Хьажо яхаш цун къамаьл дувцачар дувцаргдоацаш, иштта-мишта оал яхаш инкар дечар дувцаргдоацаш. Хьажага дӀахетта, ер Ӏабдусалама жай да, эггара тӀехьа Хьажо хьадаь къамаьл да ер, эггара цӀенагӀа хьадаь къамаьл да ер Хьажо. لا يستحق أحد أن يدعي بأنه ولي مرشد ما لم يكن مقتدرا أن يجيب في المذاهب الأربعة فحق. Ӏаламнаха ма йоахий, йоах Хьажага, диъ мазхӀаба жоп луш веце, муршид хила бокъо яц, бакъдий из? Бакъда, йоах Хьажо. Диъ мазхӀаба жоп луш воацаш вола Даьла вели, из Даьла вели вале а, муршид хила пайда бац из. Муршида шурутӀашта юкъера шартӀ да диъ мазхӀаба жоп луш хила веза из. Ну, وله عندنا جواب من وجهين, аз жоп лургда цу хаттара, йоах Хьажо, шин тайпара, ши жоп да са цу хаттара, йоах. أحدهما, хьалхара жоп да: أنه لا يطلب في ذلك معرفة القراءة ورسوم الكتابة كما توهموا ذلك. Цу диъ мазхӀаба жоп дала деза яхар е Ӏодийша йоазонаш хари, е жайнаш дешари, е хӀамаш яхар дац из, йоах цо. Царна меттац из иштта цхьаболчар. А из дац яха далил фуд? والدليل على هذا أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم الذي أظهر الشريعة والطريقة وصدر منه جميع المذاهب لم يكن قارئا ولا كاتبا بل كان رسولا أميا. Деррига мазхӀабаш, деррига тӀарикъаташ хьаденна волаш ва Даьла элча. Из язде ховш, деша ховш мишта хиннав, йоах? Хиннавац. فكفى هذا دليلا على عدم مشروطية ذلك في النبوة والرسالة فضلا عن الولاية والمشيخة. Ер кхоачам болаш доказательство да, йоах Хьажо. Пайхамарале, элчале яхача хӀамангахьа дийша хилари, яздеш хилари основа ца хилча, муршиди, шайхи яхача хӀамангахьа тем более яц из. Всё. Усулашца йиста къаӀидат я из. Цхьа жоп из да са, йоах. ШоллагӀа жоп, والثاني من الوجهين, шоллагӀа жоп да, йоах: أن كثيرا من علماء الشريعة المتضلعين في علوم الفقه يقدرون أن يفتوا بالمذاهب الأربعة، ومع ذلك لا يستحقون أن يكونوا أساتذة لأهل الطريقة. Дукха Ӏилма дийша болаш ба, фикъхӀ дийша Ӏаламнах бий, диъ мазхӀаба жоп дала вӀаштӀехьадоал цар. Ну, тӀарикъата устаз хила пайда бац. ХӀана? إذ لا يستطيعون أن يجيبوا لهم في شيء مما يحتاجون إليه من أحوال الخلوة وغيرها. ХӀана аьлча цу тӀарикъата болх малагӀа бар? Макъамул ихьсан ма йий из, ФикъхӀаца касаться деш мича я хьа, усул фикъхӀаца яц, из фуй, хьа дог цӀендеш, тоадеш да оагӀонаш тӀехьара оагӀув ма йий из, дӀа халвате Даьла хьоахавара, малагӀа вирд даьккхача пайда хургда сона. Дега чу хьачуухаш васвас дӀа мишта доаккхаргда ше, Даьла хьоахавар марзо хьатӀа мишта дехьаргья ше. Цар хаттарашта юкъера цхьан хаттара царна дала жоп хургдац царга, йоах. Диъ мазхӀаба жоп луш я. ولا يقدرون أن يشفعوا لأحد عند مسيس الحاجة. Сага хьашт нийсденна орц дийхачул тӀехьагӀа, орц дийхар суннат хилар хӀама аьлар вай, орцагӀа вала вӀаштӀехьадаргдац цар. ХӀана аьлча акхар дийха орц хьа а хозаргдац, Везан Даьла, гӀо де царна ала аьттув а хургбац. بل جل ما يقدرون عليه لا يتجاوز الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر على حسب الظواهر. Эггара чӀоагӀа цар тӀа вӀаштӀехьадаргдар да-кх, йоах, хьажал, шоашта гучахь хьахайна Ӏилма боараме амр-нахӀи дар. И всё. Кхы хӀама вӀаштӀехьадаргдац. ХӀана аьлча укхо: فإن القيام بين النبي صلى الله عليه وسلم بين العباد باسم الأستاذ ليس بأمر هين. Хьал, Даллеи лаьштеи юкъе латтар йоах цо, хьажал. Пайхамараи цун умматах болча лаьштеи юкъе латтар, пайхамарга вирасат хьаийца царна дӀа а хьекхача элчан суннат. ХӀана аьлча Даллеи лаьштеи юкъе латтараш пайхамараш мара бац. Пайхамара варисаш ба ераш, цудухьа. Царна юкъе латтар, из бай болх бац шоана из, йоах. Нах кхебеш латтар. بل أمر خطير, чӀоагӀа боккха болх я, чӀоагӀа шога болх ба из. لا يحصل بقراءة العلوم مهما اكتسب منها. Мел чӀоагӀа Ӏилмаш дийшад аьнна дий, хургбола болх бац из. ولا بمعرفة المذاهب مما برعت. Мел чӀоагӀа мазхӀабах хьо кӀоаргча ваха хьона хургдола болх бац из. Ну, ما لم يكن له قدم صدق عند الله ورسوله. Даллеи Даьла элчан гарга Даьла вели волча моттиг цун еце, Ӏалам саг волча вели хуле, тӀаккха-м йиш я цун. Имам Малик, имам ШафиӀи, имам Ахьмад, уж санна. ومشاهدا لهما بعين القلوب والبصيرة. Дег бӀаргашца Даьла элча, Даьла хоалуш волаш. Из фу яхар да, хоттавенна волаш царца даим. وإلا, йоах цо, мел чӀоагӀа Ӏилма дийша Ӏалам саг хьо вале, Даьла вели волаш, цу тайпара хьа пайхамарца оагӀув болаш хьо веце, хьал ер да вай тӀакхача дохкар. فكيف يشفع في من تبعه؟ Мишта дергда цо шафаӀат, орцагӀа мишта воагӀаргва шийна тӀехьабаьхкача наха, عند كل فزع ونزع, моллагӀа цхьа эшам, кхерам нийсбелча, кхайкача. وعند قبض روحه, са эцача хана шафаӀат мишта дергда цо? والسؤال في قبره, каша чу барт-хоаттам эча хана шафаӀат мишта дергда цо? وعند انتصاب الميزان, сурте кхаьчача шафаӀат мишта дергда цо? ومجاوزة, сурте дехьавоалача хана шафаӀат мишта дергда? Хьал шафаӀат дакъа да хьажа хьоахадар. ШафаӀат яхар фу яхар да? Дала укхунна хьал хайт, укхо Даьлагара дех. Дала жоп лой, иман чу соцаву. Дала жоп лой, барт-хоаттама кӀалхарвоаккх. Дала жоп лой, сурте дехьавоаккх. Дала жоп лой, мизан дар, хьисап дайду. Жоп ца лой дац. А жоп далар ца лой хьанна кара? Даьла кара да. هو القهار. ХӀана аьлча ший лайнар хьадеш вола Даьла ва из. Даже пайхамара тӀехьа лургдац цо жоп ший безам боацача хана. Амма Даьла вели ма яхий. ХӀана аьлча пайхамарга хьайоах цо, а жоп лургдац хьона. Кераста наха Ӏа сона гешт дар деха аьнна, 70 раз Ӏа вале гешт, хӀана? Даьла ва из. Ший лайнар хьадеш ва из. Ну, шафаӀат дакъа мара дац хьажа хьоахадар. Хьажал, цудухьа из хаттар дий, из хаттар дий. Из بدعة اعتقادية да, цу тайпара из къамаьл дар хьарам да яхаш дола жоп а аз поддержать дац. Но амма бакъда из жоп боккхача Ӏаламнаха хьаденнад, цар из жоп бух болаш да. Аз поддержать ца деш йола оагӀув малагӀа я цох? Е? Цар самӀиятий хаттарашта юкъера хаттар да из. СамӀият хаттар соцаш хилча Къуръан аят, пайхамара хьадис деза вайна. Цо мара соцадац аьнна да. Амма бакъда самӀият хаттар соцадеш дола хӀамашта юкъера хӀама дац. Саца латташ дола самӀият хаттари цхьа сурт белгалдоахаш дола хӀама мара дац. ШафаӀат дакъа да цар массане дийцар. Укх тайпара шафаӀат, каша чу шафаӀат дергда, а каша чу шафаӀат сабит да. Ӏамалу солихьа да, кхыча хьа да. А махьшаре шафаӀат сабит да, шафаӀат дергда аз мара йоахац цо. Хьал дай хаттар мара дац цо. ТӀаккха цхьаькха хаттар да Ирсхарта Хьажий цӀерагӀа дувцаш. Фактически Шахьмат Къади яхаш вола воккха молла хиннав Нохчашкахь. Цо яздаь жай да дукхане Ӏацалам жай яхаш дувц из. Цо аьннад из ГӀаьса-Хьажий цӀерагӀа. Из камил волаш вола мурид мишта хила веза аьлча, ГӀаьса-Хьажо аьннадар: 1000 мурид 1000 метте леш хилча, 1000 мурда корта ший кара а болаш, иман чу са эцийта низ кхоачаш из веце, 1000 мурда хьалха барт-хоаттам луча хана жоп дала низ кхоачаш из веце, из 1000 мурд сурт тӀа дехьаваккха низ кхоачаш из веце, муршид хила хьакъ дац цу сага, аьннад ГӀаьса-Хьажо, аьнна. Аьнна хургда ГӀаьса-Хьажо иштта. А цхьаболчар Илисха-Юртара Хьажо аьннад аьле дувц. Илисха-Юртара Хьажо аьннар хӀанз аз Ӏодийцар да. Дика да, ГӀаьса-Хьажо из аьлча фу яхар да, шафаӀат дар яхар да-кх цун из. 1000 мурд леш хилча, 1000 мурда шафаӀат де лургдолаш вале, цар хьалха а хайна. 1000 мурда барт хоаттам эцача хана цар хьалха а хайна шафаӀат цунна де лургдале, 1000 мурд суртта дехьа воаккхача хана цар хьалха а хайна шафаӀат цунна де лургдолаш, иштта из вале, устаз ва из, иштта веце вац. ХӀаьта шафаӀат даккхий сурташ деккхий сурт да-кх из. Цудухьа керастал яха хӀама хьалла цига хоттаденна дац. БидӀат е хьарам яхаш долаш дола хӀама дувцача оагӀорахьа деккхий цига оагӀув яц. ХӀана бидӀат яхачун таӀриф хьадагӀац, цудухьа хьаоттадаьд хаттар: مفهوم البدعة شرعا. Фу яхилга да вай шарӀангахь бидӀат? Вот шарӀангахь бидӀат фу яхилга да хайначул тӀехьагӀа, бидӀат яхаш дола хӀама касаться деш доацача хов вай цу хаттаргахь. АллахӀа цу хаттарах кхетадолда вай, АллахӀа кхыдолча хаттарах кхетадолда вай, АллахӀа тавфикъ лолда вайна. Дала, Даьлеи пайхамаро аьннача хӀамах, Къуръано, суннато яхача хӀамах, пайхамара асхьабаша, салафу салихӀинаша лелабаьча наькъа, мазхӀаб даьжий боккхача овлияша лелабаьча наькъа, цох кхийтта а кхийтта цунна тӀехьадаьнна дӀаотта Дала тавфикъ лолда вайна. Дала цу хӀаман тӀа цхьоагӀо йойла вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.